Kardom Nilimonjerong Pipi Pinibirta Arjuponitha Ingdeng plikebra nerkep karbi risonim sorong aje katalon ponjia phan adim katisik cedang pon penang an kitang ponlo KCS pen patir piponsi ingdeng plikebra nerkep karbi risonim sorong aje katalon aning kanwangki thang ni phaikrep hopensi tangcheng ponlo bon sitami pening abangki omicron avor kangdang ajok aphian ponang koklu lasi pening kana pharman ki there isi pensi pangcheng ponpo labang sotalon ponjia phan akenang sot asai pen chenglok hithi kulat he hoitami ketangsi ke onglo KCS kong chun bang pen nang pachini do na tengki non irui baklote tang thaipu lapen kado kawe solang do arat antami bangso ingdeng plikebra nerkep karbi risonim sorong aje along chetong dun et pen alir alon pidun jia phantami KCS kong chun bang bidya sing rong pi pen jaipon nerkep karbi risonim sorong aje haupati paduning bino bangke itu mapha teng la kalendar la so ateng lo pulu tangte thang ciklu nifai krip hopen krisil krip cidunang sudah peneng bang la coronavirus atau COVID-19 apen omicron kisu betul kau kajuni itu pat pinang chat lo masih non ke kedu pon ke la bangke thera ciklu nifai sipen nifai pon se padu pon ko sang bang olom la so thang ciklu padun unbang nema la so pothak penang apor itu ku enak kok mat kasih kecedang hasil keceng lo delo setelah non api itulah ku damtang ni pipe prepen aso cepat ada tapi bangke non itu kisi kedang ceng kono lapen ke enang so ke pasik sinon dolo lapen non ke bang mo te tangpo jasme pa daga bangke nang tum sini lo ason tinta permanent son si ke ong mate mo te non tum ke bona bangke lam hem tu si hini kim dun lo lapen ke ala pilok hola dukan pina phan itu mesti paponai lo lapen ke traditional market lo sobhang itu selam nang ala lo selam bom lo lapen ke kisoi kiret aputhak art and craft lo lai puthak to non selam bom lo jasim pet lai lo to non ke selam na ko pelana ba ke tum exhibition le punon lapen ke ala artist tum ke dozia hemle punon permanent se dolo itum kar bi hem tum dolo labang ke permanent se bana dolo pening tangpo la person thak prai krisi la son nglo so tum daga sepati dun ji lang tum bang ko matang hem chikin ko ason si tem bom lo asi nitum non ko hora teng la non ke chinga tarik si sita la so francis sop tang et apa na kapek non lang tu bom lang ko na pen kupi kimba ke salam si tum pelang mesan jima la te tum non kipon bom asinang tum non iru sibak no punte laso amohor nada kata langsung non KPS long amohor non ke bang ji program ke bang di kon lang mi ma so amohor tum theng pam ni asinon setame tum nilin penchuri lo karbiarat no do setame so long tum hana chitu duni panchuri lo la penalon arong lo na pi churi lo apa ja semet pet Hemso kelong dunde atum hemso kacho hang thang ni phai crazy arni lakhaing koi da trok dwar bagori MSC constituency angkangpi deithor police station ke parlo longchap nok veteran arong amikar jiren teron lapen nilima tok BP ahem tun ke boy thektik pirthe ke dodon ke hemrit mesente pusi majok ahem tun atumta matharin tilu Lason sila khain koi ratrok duar bagori MSC constituency angkangpi deithor police station ke parlo longchap nok veteran arong amekar jiren teron achor nilima tok bipia tuma phanbatsi batailo hemso adima longamat photo katuli pon sitame longdon delang puta pherangki karjua hut chethandun lasi ani om ke chwa phanta kasik saklo lasi hem kachi kimji aphanta tangkata avidet lo pusi ningje ponrinti lasi local MSC mate Karbianglong Autonomous Council Forest Board Chairman Richard Tokbia phan hemso nang pivek thapusi choning ripon Han Boka Pen Robinson Killing Karbianglong News non puta long dun ige tenali men na pivek na po pulo non puta long dun dipin lang ta lang ige den ayam ta do thai avi etang tenali tum sok sang duma sok sang ta vi sok sang ta di kacong dat lok lu trong dat bak lu hem anta chikim theke dalu puya lu theke dat lo hem ta do thai ka vi ke trong dat cha long chap di
nalit pa Paniram rongpi longle ki hut bomahut kopai kelang no penajok longle bab hedajok apran ke damnang Nilip upper degrom ahawar lokhiram rongphar arong amikar paniram rongpi artaningkan nerkep keplo amithang ahem longle kati thokji pura amithang ahem thepayalong longle ki tuk bomahut men longle kang rayajok bab hedlo Tongsikot pendipu medical college and hospital along wanlu bonda kopai kelang no penajok apran damnang juilu Lapen ahematum tami kiduk thekte gajok bang swasai ke pang thirja phan non kachari bom Karbiang Long Autonomous Council CEM lapen nilip local MSC atum pen kerap long japhan choning report Esi pubitro rongpi apanta kachoning rilo asap o dikirap dia phanti nangli choning rilo toleram rong hang sar phanta kachoning rilo nilirap tha la so hema bhiti ki hot penajok nili hema sor ai eng thepai na kang le mama bang bithi la phujok wong an ve lo kadoga vita rong muni da ve an ke ha ni kang sam an ti la tum ki ho an ti ke ulai si la so sar bora phan ke en non ta yo la ka ta ka dim ta la da khan lo la nan puta ku abi ta yo sat un ipin lang yo Nasi nang itu konben penta nang achoning rilon nili tum kido tabahan ni be na tar berata tilon lo anke nili ge nang li achoning rilo akarap do yima pasti Duarbagori Press Club kechengsi krungsayamai kangnipon Duarbagori angkang aphan kemesen mate ahok pet berta pache thangji aphan pura Duarbagori Press Club amahang pathek pondet puthot krungsayamai kangnipon Lasolong Duarbagori angkang aradatum keduk kisung heihui do antami kapang takpi pon thengji heihui mayalong jingwai pon Lasoahut Duarbagori angkang along apherangki atum ke claim ke dam kemesenji lapuson krungsayamai padopon verji puta mei phupen ningje pon Duarbagori Press Club Secretary Hoi Ben Uthodak Duarbagori Press Club ahin itong first section meeting badu itong dak Duarbagori along iklem press doan ben itong dak siguro ben pinin itong first section meeting badu rongpon ado kabila itong press ahin dak itong an press meeting puno aben itong danon da different entity tu aning kan itong iklem kedam dia pahag itong summit kan kono and that Duarbagori Press Club along Duarbagori along itong one kan si itu press Duarbagori Press Club and itu macam kam kiklem kedam kalau itu tapi lah dan dia lah itu Duarbagori kan apa isi kemisen kepada tanggi apa sini itu ini masuk perangkia mai lah itu jadi cuma apa